Ekdom pu amat ithang so jingjing det ho. Oi tiko, non along gorom chet bo, nithung da pu amat chingchi lai lo. Penang lit chet bon ko kagorom ta. Kethe tu lin pho bak do. Ning nek choi stop atum ke hala an le choserak nang lang. Angthin kethe lin pho bak do hani. Ai ko sarmen, non along gorom chet bon ko di, pu amat e-ong jir sok an pin ho. Ekdom pu amat ithang so jingjing det ho. Oi tiko, non along gorom chet bo, nithung da pu amat chingchi lai lo. Penang lit chet bon ko kagorom ta. Thik ko monit ta ku pusi nang keningje plum ako laso alam le. Bang atum nang nek ret pulo. Hi ko ta pang nek de ma, ano tina dolo la hai hormu ke. Oi chinam ta lamai lamai ahut nang ong supi sandal te ko chitekang hadak he. Kalang ta ko bang hem chi ri ri anta. Ko pusi kachithon dong ahormu le chipaklo kangthek lo ma ko di. Mai ko anta theklong lo bo, Facebook, WhatsApp, YouTube along he. Lale pe ko arlo luchok papat he. Oi ti, lake ne ong supi lo. Po along ke lake. Mai ko nang ta pipo lang ma arju ren ma ta api nam ta lo. Komat chingsi lason apor ahut photo ko thadun chiklo ko lake. Mai ko nang ta Karbi Anglong ke welcome back to my YouTube channel pu atum do mati ko latum ta ji. Latum si non ta pi thang mati ko tong di. Kalang ko sarmen ahok nang epu ta Karbi Anglong ta ke YouTube channel kangpu atum pu amat chihung pik chihung pik an ho. Lason bak program dolo te de pu amat camera er chak er chak jo light. Pu amat ili bai ning siksak tun lap de ho. Kalang tema ko bang content chonghu chonghu pen upload nang ni ko di la. Jongsi video klemji pute amena video si upload nang ni mati ko di. Lalo tema ko. Ili ke bang content chonghu thekthe masi lapu hor si jun nang ra lo ko. Oi chinam ta Sarbrik Teron arong akorjang kadunji pute ko lason ningje chinam ta. Anta nang chirang thu joi ko. Pi pulo ne ko chirang joi ke. Apinso sarmar pinak pute ko. Thik lo ko lason si kenang pu lason mek prok jokaro so atum ke. Chu pen atum ta dun nang ni pulo ko di, pu ason te ne ta korjang along jek chipudun longji mene mene nak ko atum ta. Oi, ko the-ang pik lo bo jo, kethe-ang apor ne jang lo mat. Oi, thek ko, da thura ne pailong hong arkong me da nang ke da. Hut ko therak ong ne ke tui si nang lo nang ke dun nang le. Ko pusi ne ni pen kachingdi hai pu ma. Therak nang lo da thunoi da. Hut ne ke dunde ne ke ne mek jang lang le. Bai ste ma nang ta. O Pocheng be. Pilo pai. Mo mun hai aphan an patun bom de. Netum nangpo pen poisa kaparam apot poisa kahan damji ho. Oi to pai mo patun po. Han ke hendu pen bukhuri le patun oi. Ho nang mek jang kam lo ne pai atum poisa kahan damji tang ho. Nangphan si an nang patun toi. Han ke hendu pen bukhuri si nang patun toi. Tun thek thit ko ne ke theng man ke. Gas pen tun ver abe ma. Itum phone pen chingki bom hona nang ethan ke ayara thek potente. Porlo ante nang thek thek puthuk kok ke. Mai nang ta nangphan nang long le nat lo. Thuro ho nang ta lam po ong re noi. Hut sar pita. O, pini ke mun hai si han an tun lap lo bo. Kalang lo lok hai, nini ta tun ong lo pulo. Lasi pini ke ne si ketun lo. Ne kelo mun hai, nangni ante kaita komatsi an tun ra bari longpo ma pusi kaita rivung lo. Ahok lo mun hai, hodai ante ne dunvet ma tong thekthe ho, alang ta kedam ya kam po, ili thu ke, mek serok lok char char ho kam klem ketong thekthe. Nang ne dolo ke ne matha nang ne lo. Ahok lo mun hai, la nangni ta nang klem e. Ba, ko pini thu ke an chome pik lang ning plung plung amat. Arni vang ta lason chonang ver prote ning sek haki ho. Pini si ketun cheng lang pulo di mun hai. Pulo men sek hai ma. Nem sek se ni men kai ta lapulo lake. To mun hai ta nang thik non. Tok pulo hai mon thik po. Mo het thik lo tok chorat ma ingkrang ling la. Ante mon thik no de ni men. Mon thik po ni nangtum chobom oi. Chenam ta mun hai nang le hema kesar ke dolang bo. Dolang te ma lok hai. Kopi akam ta klem ne armu ke. Neli to keran hem mong si kam klem dun dun. Pute armu ke mistri thek o pule. Lapu nangli sopo chini pu ke lok hai, ne po thek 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 ke. Kalang ma mun hai. Nang chikli bang ko-an lo ni men chenam ta. Ne katum ma hani ne ke ne non vet ni. Ne korte anta ave. Cholo ti mun hai lahai ke kopai lo. La nang pinon hai ke anjir ta avelo, chikli ta avelo, no vet lo ante. Lasi pu mat angthin kethe te lin pho bak do. Ning nek choi stop atum ke hala an le choserak nang lang. Angthin kethe lin pho bak do hani.